Ассалаумағалейкүм, жеті қырлы даласы, сегіз қырлы баласы, ұлы дала ұраны болған, мәңгілік ел жыр әні болған, түбі түркі, тұлпары жылқы, көрікті ұл мен көрікті қыз тәрбиелеген ардағасы, Көкеновтер әулетіне жасалып жатқан дүбірлі той құтты болсын! Алты қырдан ат шаптырып, алты қазан ет астырып, ағайымы белге келіп, дүбірлетіп, бәйге беріп, қыз алысып, қыз беріскен құда болып, жүз көріскен дана халық біз ағайын. Тоғыз жолдың торабын тоғыстыра білген, ағайынды бауырда қауыштыра білген, екі жастың жүрегін табыстыра білген мың жылдық құдаларыңыз келеді. Қазақтай құдаларын қарсы алған, қазақтай құдаларына құрмет көрсеткен ел бар ма шіркінде? Олай болса ағайын, орнымыздан тұрып, шапалақты ұрып, мың жылдық жаңа құдаларыңызды қарсы алыңыздар. Қошемет! Шап, шап, шап! Айналайын қарағым, алтыным аяй, ақ жүзімді көргенде балқыдым аяй. Көрмегелі көбайдың жүзі болдай ай, есен аман жүрмісің жарқыным аяй. Күндіз құман ай, отта тұрған ай, айналайын көзімден ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, шешаттарым ай, құда олым ауылына кеп жатқаным ай. Болмаса аспанда адасады ай, көтермесе көңілді кір басады ай. Жақсылардың кеудесі алтын сандық ай, кілт болмаса сандықты кім ашады ай. Күндіз құман ай, отта тұрған ай, айналайын көзімнен ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, шешаттарым ай, құда болып ауылыңа кеп жатқаным ай. Ай керемет ағайын, алты қазан ет асып, алты табақ ас берген, алдына жайып ақ кілем төрінен түсіп тақ берген, екі жұртқа осындай құда деген ат берген, құдаласқан қауымға құдайым өшпес бақ берген деген екен дана қазан. Олай болса ағайын, бүгінгі тойдың төріне келіп сән келтіріп тұрған мың жылдық құдаларыңызға тағы да бір ду қол шапалақтарыңыз болсын ағайын. Қош келдіңіздер. Ақ шіркін дейімді жігіттер, қыздар, біздің жандос деген қатарының алды әулетінің мақтанышы, жүрген жері той думан, ақылға бай жігіт, көңіліне көркі сай жігіт. Қалайша айтқанда бүгінгінің серісі қазіргінің төлегені емес пе? Серлерім, қазақта жігітке жетулер де аз екен. Егер сөзіне сіз сай жігіт болса, ортаға шықсын. Мағынадан бері мақтаған жігіттеріңізді, мұна жиналған дүйім жұрт көргісі келді. Мұна сіздердің сөздеріңізге сенгісі келді тұр. Олай болса, теңімді таптым, жұлдызымды шақтым деп тұрған асылдың сыныға жігіттің төресі, тек тілегін сақтаған, намысынанға сатпаған, жүгенсіз болып өспеген, жігерсіз болып жатпаған, қайраты берік болаттан, айбаты биік, жомарт жана асыл ұлдарыңыз, жан досты қарсы алыңыздар. Қошемет! Ал қыздар, көрейік ендеше! Қошеметтеріңіз болсын! Байдың баласы, оу, айым тұрым, қызбен жолдас болған жоқ. Одан бұрын кермалайдай, кермаралдай, сағындым сәулем бірсе бойлай. Керім аймен келесі, сағындым сәулем бір сен ойлай. Ай,
керемет. Жүріктен де жүрік бар, қазанаты бір бөлек, жігіттен де жігіт бар, азаматы бір бөлек деген халықпыз. Азамат барған жеріне құр алақан келмеген деседі қазам. Олай болса қайын, бүгінгі торқалы тойдың төріне келіп, өзінің жарының анасына, қайын-енесіне әкелген бір құшақ гүлі бар екен, соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Таңшолпанның анасы ортаға келсе. Қайда екен? Таңшолпанның анасы ортаға келсе екен, мінекей. Ай, керемет ағайын, қошеметтеріңізді аямаңыздар. Ал, қыздар, мінекей, көрген боларсыздар, сөзімізге сенген боларсыздар. Көрдік, көрдік, сөздеріңізге де сенің. Ел мақтаған жігітті құшақтаған дүрейін. Бірақ қыздың қыздан ексін шегіп қызым. Сұлулығы жібекті, өрілген шашы білекті. Жүзін айнадан басқа ешкім көрмеген. Мұнада кет дәулетті қызағай. Бірақ біз сіздер сияқты көп мақтанбаймыз. Қызымыздың бағасын халық берсін. Ай, керемет ағайын, қошеметтеріңізді аямаңыздар. Керегесі кең болған, төрт құбыласы тең болған, тұлымды ұрпақ өсіріп, тұғыры биік ел болған дана халық қыз ағайын. Ал ендеше ағайын, бүгінгі торқалы тойдың төріне ақ қыздарыңыз келе жатыр, қалеке бәріміз құрметтен қошеметтен қарсы алайық ағайын. Қайта келмес айналып бала күнің ай, басталғалы тұр енді жаң өмірім құрбым ай. Тілегімді айтайын осы әніммен ай, бақытты бол серідей қоса төрт түлігі сай болған, жегені құрт май болған, алыстан келсе ағайын, бергені жібек тай болған дана халық қыз. Бүгін мінекей жандос сұлтарыңыз тағы да бір құшақ гүлін әкепті, әрине мереке деген ханым әкепті, соны табыстауға рұқсат етіңіз. Келіңіз әдеп ортаға. Ай, керемет. Ал, серілерім, алдымызға дәл осындай сұлу қыздар келіп тұрғанда бұлай қарап тұрғаныңыз шарамас. Бастық әнге! Жатыр едім жайлауда, ішін шауып ай, шай көйлегім су болды. Жаңбыр жауып ай, кішкентайдан бір көскен аял құрбым ай, сенсіз қалай енді мен жүр аламын ай. Ауым сендің іргелі, шай көйлегім бүрмелі, айтарыңды айтып қалып тұрмын ғой жүргелі. Қош бол сәулем көргенше, қайта айналып келгенше, уәдеңе берік бол мен сендікпін өлгенше. Жігіттер тоқтаңдар, әдептен аттап, салт дәстүрді сақтамай,
асықсыз таңқандарыңызға жол болсын. Егер де жігітіміз шынымен қызының қолынан ұстауға асығып тұрса, біздің сынақтан сүрінбей өтсін. Ал ол қандай сынақ? Қыздар, жігітіміздің көзін байланған бір топ сұлулардың арасынан өзінің сүйіктісінің қолын тауып, ел алдында махаббат дәлелдесін. Ал қыздар, кеттік ендеше. Ай, керемет! Жан дос, сәттілік! Кера жүрмейді шалдықтан да ақо, еркін даусым келмейді қарлықтан да ақо. Дәнім ай, талма менің жаным ай. Эй, гүлдей гүлдей гүл жан ай, күнде қызы туман ай. Бип бола бип бола бип бола, тартшы бұрбым бір күй ай. Бип бола бип бола бип бола, тартшы бұрбым бір күй ай. Ай, керемет ағай, бүгін мінекей жандос ұлдарыңыз таңшолпанға деген махаббатын сөзімен ғана емес, ісімен де дәлелдеді ағай, қошеметтеріңізді аямаңыздар. Қырдың қызыл гүліндей қол қорған қызалдақ қызына да келген бүгінгі бір құшақ гүлі бар екен ағайын жандостың соңын табыстауға рұқсат етіңіздер, мінекей. Өсет, аталы сөз қасиет дейді. Екі жастың атартан адайды болашағы жарқын болсын деген етпен, шаңырағынан құт береке кетпесін деген етпен Мейрам атамыздан бата сұрасақ. Мейрам атамыз қай деген ортаға келіп, екі жастыға бата берсе. Мейрам ата, келіңіз ортаға. Мейрам ата, қай деген қошып етіп қойық іш, келіңіз ата. Бүгінгі шаңырақ көтеріп отатқан екі жасымызға ақ батаңызды береміз. Елі әмин. Қызық екені қызық қой, бірақ адамның жүрегінің бір жапыра кетіп жұлынып жатса қалай көңілің босамайды. Ол дұрыс қой, оған айып етпіңіздер. Айналайын таңшолпан, үлкен өмірге қадам басып бара жатсың. Алдың шаттықты, бақытты ғұмыр болсын. Қосағыңмен қосағар, барған жеріңді бақытты қылып, өзіңді сол бақыттың ортасына бөлені беруге шын жүректен тілектеспін. Қосағыңмен қосағар құлыным. Аумин! Аумин айтып айтқаныңыз келсін. Ал қыздар жігіттер олай болса, әсем әуенің ырғағымен бүгінгі қос ғашығымызды өздерінің құтты орындарына жайғастырамыз. Той құтты болсын ағай! Той базар, той базар, тойлай келдім ай. Алтын саққа қол қалып, ойнай келдім құрбым ай. Арысым көп бұл тойда, бауырым көп ай. Айтыссам деп өзіңмен, ойлай келдім құрбым ай. Су ағады арықтан, қыз қарайды шабықтан. Сүйеледім бетіңнен, ұяламын қалықтан. Ойға барсам ой дегіз, қырға барсам қой сегіз. Өтіп кетті ау біздерден, қайран жасты ғой сегіз. Қырманда дәнің мол болған қазақ, бақытты бәрін болдырған қазақ. Ұлықты ұлы ұяла қалып, қияға қызын қондырған қазақ. Ал енді шағайын бүгінгі дүбірлі тойларыңыз құтты болсын. Той, той қаласын!